Nisoenggipa sakantikon Meghalaya News 24 channel-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangde, Meghalaya a·dokni dingtang dingtang bako Balmanduri Remalchi nisiatna re·baengon, ia ta·rakbegipa balwa mikkana Skotong Minister Conrad K Sangma tarie samsoe donganiko dakenga. Uandake ia ong·telaigipa obostarangna tarie donganiko dakna, Skotong Minister, Deputy Chief Minister Prestone Tynsong, Chief Secretary DP Wahlang, District ge·antini Deputy Commissioner-rang, Senior Official-rang, National Disaster Response Force, Indian Meteorological Department aro State Disaster Management Authority baksa chanchirimaniko dakangaha. Indake ong·engon ia obostarango dakchakaniko nanggenchim ong·ode, helpline number 1070-na call ka·e dakchakaniko am·na gita man·gen. Uasan ong·aigija, Deputy Chief Minister Prestone Tynsongni Sombar salo aganani gitade, a·dok sorkari ia ong·telaigipa obostarangna naljokaniko ra·na, chu·gimikan tarie samsoe dongenga ine aganangaha. I would like to inform that from the government side, right from the state level till the district and even the subdivision level, we are fully prepared and we have already shared the opinions, the suggestions made by all the district administration, the deputy commissioners, and even the police forces. And now I am happy to inform to all of you that as of today, we are fully prepared. West Garo Hills, West Jaintia Hills, West Khasi Hills aro Ri Bhoi-ni District Administration-rangni Sombar salo uiatani gitade, a·dokona ong·telaigipa Balmanduri Remalni re·baani gimin, May 28 tariko skul gimikkon chipe donchina ge·etaniko on·aha. Ia mikka balwa ta·rakbegipa aro bilakgipasa ong·ani gimin, skul aro college-ni student-rangna naljokaniko on·na, ia salo noko tom·tom dongchina skulrangko chipe dongen. Uandake Tura jilana District Disaster Management Authority kanta 24-na nangan somoio man·gipa control room-koba activate ka·e donaha. Aro ua helpline number 6009926806 ong·a. Balmanduri Remal, Robibar salo West Bengal, Bangladesh, Assam aro Meghalaya-ona napaha, aro ian ta·rakbegipa balwa mikkasa ong·ani gimin, May 28 tariko skulrangko chipe done, ia salni class-ko Sonibar salo ra·skana man·gen ine Turani DC Chelani Jinmana uiataha. West Khasi Hills-ni Malangkonao songdonggipa manderang company ge·sani kosako rakken jegalaniko dakaha. Aganani gitade, ua company sil ba iron ore-ko Meghalaya a·doko donggipa Chual Napram song Nonglang Sordarshipo donggipa jolniko cho·na a·bachengataha. Batanggimin somoio ia jolni iron ore ba sil gittingko a·ningoniko cho·na permission donga ine mesokani bidingo songni manderang aiao inmanpil·aha. Indake ong·engon, songni manderang ia company-ni songni permission-ko ra·kujani gimin, ua biapniko sil cho·na gita on·jaenga. Maina uan ua jolo donggipa buring samring, chiring chibisikkoba nosto ka·gen. Ua sil cho·chakna am·gipa biap, song dam 24-na chi on·gipa chibisikba samba ong·enga. Uandake ia sil gitting cho·na a·bachengani, chiring chibisik, buring bolgrimna nosto ong·ataniko ra·bagen ine songni manderang ia company-ni kamko rakken jegalsoenga. Uasan ong·aigija uamang iani bidingo songni manderang Skotong Minister-na, Mining Department-na aro Forest Department-na complaint-ko seatgen ineba aganangaha. Percent-rangko mitelna kusi ong·bea. Maina chingni Malang a·jolo bang·a neng·nikanirang donga. Ia dingtangmancha chingni ia Werang a·briko mining ka·enggipani gimin. Iano chinga bang·a chanchirimaniko public-ni gita chanchirimaha. Ia chanchirimanio da·alo chinga public decide ka·jok. Maina darangba ino cho·na bilko on·gipa darangba dongja. Uni gimin ia songsa mangmang cho·na bilko on·ahani gimin bangki song dongenggiparang chinga darangba iako cho·na bil on·jani gimin chinga jegalaniko da·alo bisongni documents-rangko ra·baeming chingna mesokbaanio chinga mamung saloba iarangkode chongnikja aro chingni idrang su·drangna mikkangchina future-ni gimin chanchinion chinga iako mamung saloba cho·na on·jawa ine chinga da·alo chingni skigipa media person-rangna chinga iako aganchakenga. Uni gimin ia state government iako ta·rake chingni nangnikako dakpachina aro iako kakket kamko ka·e on·pachina chingni mol·molani ian. Uni gimin chingni Malang a·jolni manderang aro Malang a·kongni manderangde ia mining ka·gipako chinga nokchakjawa aro man·jawa, chona on·chimotjawa ine chingade da·alo chinga chingni public-ni gita decide ka·jok. Unigimin mitelbejok skigipa sal na·songkoba, ia angni aganani ianon anga dontongotenga, sakantikon mitela. Deputy Chief Minister in charge Home Prestone Tynsong-ni aganani gitade, Loom Survey biapo niamgri songdongenggipani bidingo verify ka·kuenga. Uandake ia biapo donggipa manderangko niamgri songdongenga ine name agana man·ahaode, uamangni kosako niamni kri ja·ku de·gen ine aganangaha. I've asked the Deputy Commissioner to again call a meeting, the joint meeting, because you knew it well that place falls under the defense cantonment area, and you know, the appropriate authority also falls under the defense estate officer. Okay. Then what happened was that day, it seems the members of the HYC, they went even without consulting. Well, we understand the sentiments of our young people, no doubt about it. They have so much sentiment. In a way, they thought that, you know, demolition is such a simple issue. We just go through and then dismantle, that's it. But let me tell you one thing. The law is there. The regulation is always there. We are also not in favor of sheltering them. If they are all illegal settlers, the law will take its own course. Loom survey-o niamgri songdonggipa manderangko maming ge·etanigri a·rikalna a·bachenganiko dakani bidingo, A·dok Police Hynniewtrep Youth Council-na summon notice-ko on·ataha. Ia summon notice-ko on·ani miksonganide, May 23 tariko HYC-ni President Roy Cooper Synrem, Vice President Donboklang Kharlyngdoh, aro Assistant General Secretary Isaac Basaiawmoit-ni kosako case register ka·ani gimin ong·enga. Uandake, ia HYC dilgiparang investigation officer-rangko Sadar Police Station-o grongna nanganiba ong·enga. Uasan ong·aigija Sonibar salo Meghalaya Human Rights Commission ia obostani bidingo suo motokoba dakaha, aro iani bidingo report-rangko name tale May 30 tarikna skang on·naba aganangaha. We know that the police department have already filed cases against us. Actually, today, this evening, just before coming to this meeting, I received a notice under section 41A that I'll have to go to the Sadar police station tomorrow at 1 p.m. to, you know, to go before the investigating officer. Not only me, the Vice President, Donboklang Kharlyngdoh, has also been issued Section 41A. He'll be going on the 30th, and then Isaac Basaiawmoit, the secretary, he'll be going on the 31st of this month. Da·alni koborrangde iarangsan, koborrangni gimin nambate uina sikenchimode, meghalayanews24.com-oniko nina gita man·gen. Sakantiko nisoanina mitela.